Oke, jadi hari ini Cikgu mau tunjukkan kamu bagaimana menyelesaikan soalan bahagi pepuluhan. Oke, dalam kelas sudah Cikgu ajar bagaimana melakukan bahagi pepuluhan dengan cara yang betul kan. Tapi sebagai nanti mungkin lepas ini kamu mau buat ulang kaji ataupun macam mana, kamu boleh rujuk di video saja untuk tengok balik bagaimana melakukan pembahagian pepuluhan bila kamu membuat ulang kaji nanti. Oke, kamu simak di video saja. Alright, kita terus kepada soalan yang pertama. Katalah soalan yang pertama ialah 0,8 bahagi dengan 0,2. Bagaimana kita mau bahagikan soalan ini? Bila kamu nampak operasi bahagi di sini, otomatis kamu akan pikir, oh, karena buat bentuk lazim macam nih. Betul atau tidak? Tapi sebenarnya salah. Kamu tidak boleh bahagikan 0,8 bahagi dengan 0,2. Bolehkah? Kalau kamu tengok di bentuk lazim dia begini, kamu rasa kamu boleh selesaikan kah tidak? Tak boleh kan? Ada kasih pihak 0,2? Tak boleh. Jadi apa yang perlu kamu buat kalau kamu jumpa soalan begini? Alright. Operasi bahagi kita tukarkan dia jadi per. Oke, jadi sebelum ini ada Cikgu bagi tahu kamu bahagi itu sebenarnya ialah per kan, dan per itu ialah sebenarnya bahagi. Jadi bila kamu tulis balik, kamu akan dapat 0,8 per 0,2. Jadi per itu sebenarnya bahagi. Kenapa mesti tulis begini? Kenapa tidak buat bentuk lazim? Ada sebab dia kenapa kita kena buat per. Oke, selepas itu kita kena buang itu titik pepuluhan. Oke, untuk kita mau bahagi, terpaksa kita buang itu titik pepuluhan. Mana satu nombor pepuluhan yang kita mau buang titik pepuluhan? Di bawah ini. Kita buang titik pepuluhan yang di bawah penyebut sini. Kita buang titik pepuluhan untuk sini. Oke, jadi bila kita buang itu titik pepuluhan di sini untuk nombor pepuluhan di penyebut di sini, maka pengangka di atas pun akan ikut juga. Begitu. Jadi macam mana kita mau buang? Oke, kita ikut tempat pepuluhan 0,2. Dia ada satu tempat pepuluhan kan, jadi dia akan melompat sebanyak satu kali sajalah. Melompat bagaimana? Kiri ke kanan, melompat ke kanan. Jadi dia akan lompat ke kanan sebanyak satu kali. Kita guna warna lain lah. 1. Jadi itu titik akan berada sudah di sini, bukan lagi di sini. Jadi kalau di bawah tuh dia lompat satu kali, yang di atas ini pun akan lompat satu kali juga. Itu titik. Lompat satu kali. 1. Jadi titik bukan lagi di sini. Begitu kan. Oke. Kalau di bawah lompat satu kali sebab ada satu tempat pepuluhan, maka di atas pun ikut lompat satu kali. Biasanya kalau titik itu berada di sini sudah kita biasanya kita tambah kosongkan. Jadi bila kamu tulis dia akan jadi begini.
Bila kamu tulis balik dia akan jadi begini. Nah, tadi dia di depan, sekarang dia berada di belakang. Sudah. Oke. Sebenarnya 8 kosong nih tidak payah tulis di kosong pun boleh. Ini pun tidak boleh tulis sebenarnya, tidak payah tulis pun boleh. Kalau kamu tidak tulis dia jadi begini. Nah, gitu. Dia sama saja. Kalau tulis titik sini pun dia sama saja di bawah tuh dengan dia yang di atas. Coba tidak payah tulis ini, tulis begini saja bila sudah tuh titik berada di sini. Oke, jadi bila kamu nampak begini kan, nampak senang membahagikan. Nah, kalau kamu tulis untuk lazim dia jadi begini, 8 dibagi 2. Coba ini kan perakan bahagi, jadi 8 dibagi 2. Senang sudah mau bahagi. Nah, bila tidak ada titik perpuluhan, jadi 8 bagi 2 itu berapa? Jadi 4. Atau kalau kamu guna teknik pemasuhan, 8 bahagi 2 jadi 4, 2 bahagi 2 jadi 1. Jadi 4/1 itu 4. Bolehkah? Boleh ya? Ya, kita pergi soalan yang kedua. Alright, soalan kedua kita tukar itu per jadi kita tukar itu bahagi jadi per bahagi 0,2. Selepas itu kita buang itu titik perpuluhan, ada satu tempat perpuluhan kan, jadi bergeraklah dia 1 kali, 1. Jadi titik perpuluhan bukan lagi di sini, tapi dia sudah bergerak pergi sini. Nah, dia jadi 2 sudah. Jadi kalau di bawah bergerak 1 kali, coba ada satu tempat, di atas pun bergerak 1 kali, 1. Gitu kan. Jadi bila tulis balik dia jadi 1, 4, 6. Nah, titik puluhan hilang sudah. Sebenarnya ada pun sebenarnya titik puluhan tuh, kalau kamu masih kekalkan tuh titik puluhan kan dia jadi begini betul. Nah, kalau kamu wujudkan titik puluhan di sini kan yang ada cikgu ajar sebelum ini, kamu kena tambah kosong. Tapi bila kamu tidak wujudkan itu titik, itu kosong pun hilang. Nah, dia jadi begitu. Nah, jadi apa maksud tupper? Bagikan. Nah, dia balik semula pergi sini. Cuma sekarang itu titik hilang sudah, titik puluhan tuh. Ya sudah kita kasih gerak-gerak tadi itu kan. Oke, jadi sama dengan bahagilah 146 dibahagilah dengan 2 gitu. Di 14 ini 7, tolak garis habis turun tuh 6, yaitu 2 darab 3, tolak 6, habis. Maka jawabannya ialah 73.
Paham kah? Ya, kita pergi contoh yang lain lagi. Adalah soalan ketiga kita ialah 8,66 macam tu bahagi dengan 0,2 macam itulah, sama dengan berapa? Kita tukar itu bahagi jadi per, maka sama dengan 8,66 per 0,2. Jadi kita tengok bahagian penyebut ada satu tempat puluhan, dia bergerak pergi ke kanan sebanyak 1 kali juga. Titik sudah berada di sini, mana lagi di sini. Jadi kalau kamu tulis balik jadi 2 saja itu. Ataupun 2.0. Tidak payah tulis titik pun boleh, itu saja pun cukup lah tuh. Oke, kalau di bawah bergerak satu tempat perpuluhan, di atas pun bergerak satu tempat perpuluhan, 1. Tidak boleh 1, 2, habis di bawah dia bergerak 1 kali kan, jadi di atas pun mesti bergerak 1 kali, tidak boleh 2. Jadi apa yang jadi? 86.6. Jadi gitu. Tidak boleh suka-suka aja lompat di bawah tuh. Kalau ada satu tempat perpuluhan 1 kali, jalan dia lompat. Paham kah? Kalau sini ada contohnya macam ini. Kalau di sini dia ada 2, 1, 2, di atas pun 1, 2 juga. Kalau di bawah dia ada 3 tempat perpuluhan, contohnya begini, 1, 2, 3, maka di atas pun lompat 3 kali, 1, 2, 3. Jadi ada orang kosong sini tambah kosong. Paham kah? Ikut penyebut ya. Kalau ada 3 tempat perpuluhan, 3 kali lah dia lompat. Kalau ada 1 kali lah dia lompat. Kita tidak boleh suka hati apa itu lompat ikut tempat perpuluhan. Nah, jadi kalau dia lompat 1 kali begini, sejalan dia jadi macam inilah. Tapi di sini sudah jadi yang bulat, di sini masih lagi perpuluhan kan. Jadi per itu ialah bahagi kan. Per itu ialah bahagi. Maka kamu bahagilah bentuk lazim. 86,6 bahagi dengan 2. Oke, 8, sini 4 kan. Habis turun 6, ini 3, itu 6. Habis naik titik dulu, baru turun tuh 6. Oke, 6 ialah 3 juga, tolak, habis. Maka kamu dapat jawaban 43,3. Paham kah? Oke, contoh yang terakhir lah. Oke, contoh yang keempat, katalah soalan kita ialah 120 perpuluhan, kita kasih senang sedikit lah. Oke, katalah 20 perpuluhan 444, ataupun kita kasih sedikit lah, contoh jangan bahagi dengan 0,222 begitu. Katalah macam itulah. Kurang sedikit lah, yang mustahil, jarang ada soalan begitu sampai 3 tempat puluhan. Oke, katalah macam itulah, sama dengan berapa. Oke, seperti biasa tukarkan bahagi itu per,
maka kita tulis 20,44 tukar bahagi jadi per 0,22 kan. Oke, kita buang titik perpuluhan di bawah, yaitu bergerak ke kanan sebanyak 2 kali sebab ada 2 tempat perpuluhan. Jadi 1, 2, kenapa pula itu begitu? 1, 2, titik sudah di sini, bukan lagi di sini, bukan lagi di sini. Jadi sama dengan per 22. Oke, jadi kalau di bawah bergerak 2 kali, di atas pun bergerak 2 kali. Jadi 1 dan 2. Jadi dia jadi 2044. Apakah? Begitu. Oke, per tuh bagi. Jadi kita bagilah seperti biasa. Kamu kan buat CP22 sebab bahagi 22. Oke, katalah sini CP22 lah. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0, 22, 44, 66, 88 tambah 22, 11, 110 tambah lagi 22, 132, 132, 7, 154. Oke, cukuplah sampai sana saja. Nanti kalau ada keperluan kita tambah lagi itu sipir. Baik, kita ambil 3 terus ini. Oke, cari 204 dalam sipir 22. Oke, ada keperluan, kita tambah lagi lah sini 8 sampai 9 lah. 176, 198. Oke, boleh ya. Oke, jadi kita cari 204 dalam sipir 22. Tidak ada, yang paling hampir ialah 198. Jadi 198 yaitu darab 9. Tolak garis. Oke, pinjam tidak cukupkan. Ini 6, ini habis, runtuh 4. Jadilah 64. Cari, ada kas 64 dalam CP22? Tidak ada, paling dekat pun 44 kan. Jadi 44 yaitu darab dengan 2. Tolak garis. 4 tolak 4 kosong. 6 tolak 4 jadilah 2. Selesai ya, jangan kamu selesaikan sampai kamu tambah lagi titik perpuluhan. Begini saja, cukup sudah macam ini. Ya, jadi apa akan jadi? Apa jawaban dia kalau begini? Oke, kita tulis dalam bentuk tak wajar. Dia daripada pusing ke sini. Cara tulis dia sama dengan 92 turun pergi bawah bagi 20 per 22.
kita kasih kecil lah, sebab macam belum selesai lagi. 92 20 per 22. Oke, kita nampak sini dia macam boleh dipermudahkan, betul atau tidak? Boleh kita permudahkan, yaitu CP berapa yang ada 20 dengan 22? CP 2 kan? Ya, ada dalam CP 2. Jadi sama dengan inilah 92. 20 bahagi 2 ialah 10. 22 bahagi 2 ialah 11. Jadi 10 per 11 tidak boleh, sudah dikasih permudahkan. Bermakna inilah jawaban dia. Jadi jawaban dia ialah 92 10 per 11. Pahamkah? Boleh kan? Jadi macam tu. Bila kamu mau menggerakkan titik perpuluhan yang daripada dirujuk daripada bawah, bukannya di atas. Mesti kita tengok yang di bawah. Kalau di bawah tu ada 2 tempat perpuluhan, maka dia akan bergerak, kita buang bergerak sebanyak 2 kali, dan di atas pun ikut 2 kali. Kalau di bawah dia 2 kali, di atas pun 2 kali juga bergerak. Kalau di bawah dia 1 kali bergerak, di atas pun bergerak 1 kali. Paham? Kalau ada 3 sampai 3 lah juga. Kalau ada 3 di bawah, di atas pun bergerak 3 kali juga. Oke kan, macam ni. 1 maka 1 lah dia bergerak. Begitu. Alright. Jadi soalan yang macam ini kan sebenarnya kamu jarang jumpa nih. Kadang-kadang yang soalan yang akan keluarkan dia sebenarnya lebih mudah daripada yang ini. Ini kira susah sudah ini, sebab sampai macam ini kan kamu akan jumpa soalan yang macam ini. Oke, ataupun begini. Dan jarang kamu jumpa soalan begini yang begitu banyak mau bahagi. Kalau kamu bahagi mungkin sampai 5 menit nih. Jarang tuh jumpa soalan begini. Dia akan kasih senang sedikit lah. Jadi itu saja untuk bahagi perpuluhan. Jadi langkah-langkah tuh yang kamu kena ingat lah. Terutama yang kasih gerak titik perpuluhan nih. Itu yang sangat penting. Apa tujuan di video? Bila kamu sudah lupaan, kamu rujuk balik nih video lah, supaya kamu boleh buat ulang kaji dan boleh jawab soalan. Itulah penting dia buat ulang kaji. Kalau kamu sudah lupa-lupaan, buat ulang kaji. Di mana mau buat ulang kaji? Sekarang banyak YouTube, buat saja ulang kaji di YouTube atau tengok buku teks, ataupun tengok kamu punya latihan yang cikgu bagi itu. Tapi kalau di YouTube kan dia kekalkan, tengoklah di YouTube. Oke, jadi itu saja. Kalau ada komen, kurang paham ke apakah, type saja di ruang komen. Oke, sekian.